histoire. Aujourd'hui, c'est l'histoire de Bec en l'air. Bec en l'air est un oiseau tout noir. Il ne connaît que la nuit noire. Sera-t-il assez curieux pour aller voir derrière la nuit noire s'il y a autre chose? C'est ce que l'histoire va nous raconter. Au début, quand tout a commencé, il n'y avait rien. Rien qu'un oiseau, bec en l'air. Il volait dans l'immensité du rien. C'était joli, la musique de ses ailes. Frut, frut, frut. Mais personne ne l'entendait, et personne non plus ne voyait bec en l'air. Car il n'y avait personne. Une nuit donc, bec en l'air se demanda : qu'est-ce qu'il y a derrière la nuit noire ? Et bien sûr, personne ne lui répondit, puisqu'il n'y avait personne. Alors, bec en l'air donna deux coups de bec dans la nuit noire. Toc, toc. Ils résonnèrent dans l'immensité du rien. Bec en l'air avait percé deux trous dans la nuit noire. Mais derrière la nuit, on y voit clair? Ohé, y a quelqu'un? De l'autre côté de la nuit, là où l'on voit clair, il n'y avait pas la moindre trace d'un bec en l'air. Bec en l'air, un peu déçu, rentra chez lui. Et dans l'immensité de la nuit, le bruit de ses ailes ressemblait à une chanson triste. De l'autre côté, en réalité, il y avait grand arbre. Ses branches étaient si hautes qu'elles touchaient le ciel. Ses racines si profondes qu'elles s'enfonçaient dans l'océan. Rien d'autre que le ciel, l'océan et le vent qui chantaient dans les feuilles de grand arbre. Un jour, grand arbre aperçut les deux petits trous dans le ciel clair. Il passa une branche, puis deux. De l'autre côté, dans la nuit noire, bec en l'air s'était endormi. Mais par les deux petits trous, ça faisait des courants d'air. Ça sifflait, ça soufflait, à lui ébouriffer les plumes. Si bien que bec en l'air se réveilla. Il y a quelqu'un? Oui, il y a grand arbre, répondit grand arbre, qui n'y voyait rien dans la nuit noire. Enfin, j'ai juste passé deux branches. Salut, dit bec en l'air. « Bienvenue chez moi !»« Salut !» dit grand arbre. Et tous les deux, soudain, se sentirent moins seuls dans l'immensité du rien. Une belle nuit pour l'un, un beau jour pour l'autre, ils en eurent assez d'être chacun de leur côté, de se raconter des histoires par les deux petits trous, à peine assez grands pour deux petites branches. Ils décidèrent alors de découper autour d'eux un immense rond pour rester toujours ensemble. Bec en l'air dessina le rond et grand arbre le découpa. Et les voilà heureux, bien installés tous les deux. C'est ainsi qu'aujourd'hui, bec en l'air chante toujours dans les branches de grand arbre. Quant aux petits trous de bec en l'air, ils sont restés dans le ciel. Les hommes qui ne connaissent pas cette histoire l'appellent lune et soleil. Au revoir, bec en l'air. Au revoir les enfants, à bientôt.